bakunzi b'urubuga BInfo uno musi inkuru ndabazaniye ni inkuru ikiravugwa ku mirongo y'urugamba muri leta yarana intwaro rusangi ya Kongo. Nuko intambara yo muri Kongo irahinduye ishusho mu bintu abantu bataziga. Ni nyuma yaho igihugu ca Kongo kibonye yuko Amerika ari kirira habiri Kongo ihitamwo kwibako, ndetse turaza kubazanira n'ayandi makuru ari karacana ko yuko ingabo za South Africa, ingabo ziguca Tanzania ndetse ingabo z'u Burundi zoba ziriko zirongerezwa cyane mu gihugu ca Kongo. Aya nayo makuru cyo kwifashisha umusisanguzi kugira ngo atubwire vyinshi ku bijanye nayo makuru. Mugabo mu nkundire manzi ndamuramutse ndanamubaze no kamerewe. Bwana musisanguzi nizere yuko umerewe neza. Yego cyane bwana journaliste, je n'ukuri meze neza ndashima Imana. Ego kandi niriwe neza. Nawe ndabona ko ukomeye kabisa. Reka nce ngirwa ko ndamutsa abadukurikirana hano kuri n'urubuga rwanyu rwa BInfo. Tubashimire kabisa kandi mbe ndababwira yuko tubazaniye ubusesanguzi buhambaye cyane. Ego kubw'intambara yamaze guhindura isura. Intambara ikirabera mu gihugu ca Kongo likirahuza M23 hamwe na FARDC. Asante sana bwana musisanguzi, nari imeje kubivuga mu ntangamarara yuko intambara yo mu gihugu ca Kongo ihinduye ishusho mu bintu abantu batibaza. Ni nyuma yaho Amerika leta ya Kongo ibonye uko Amerika ari kirira habiri. Turashaka kumenya udusesangurira uburyo igihugu ca Kongo cabonye yuko Amerika ari kirira habiri bituma ija kwibako. Bwana journaliste, je ndibuka ko wigeze kunsaba kenshi ngo dukore inkuru, dukore ikiganiro kuri iyi nkuru yavuga ko leta zunze ubumwe za Amerika zahaye gasopo igihugu cy'u Rwanda. Wageze kubinsaba kenshi ndakubwira ati jewe iyo nkuru sinshobora kuyiganirako ku mbuga kuko ndazi neza yuko Amerika idashobora kwifatanya na Kongo kugira ngo bashobore gucuvya leta ya Kagame. Ikintu narakikubwiye cyane na sinerekwa ngo mvuge ngo nari navyeretswe, mugabo nari ndabibona neza, nari ndanabizi kubera yuko bwana journaliste hariho ka video kigeze gusirikira aho president Donald Trump yavuze ngo mu ba president bose bo mu gihugu bo muri kontina ya Afrika ngo yemera President Paul Kagame wenyene ngo niwe president yitaho igihugu ciwe, yashoboye kugiteza imbere akitaho n'abene gihugu biwe. Ako ka video nibaza ko nawe wigeze kukabona. Rero byarantangaje cyane gose kumva yuko Donald Trump nyene ashobora kuja kugwanya wa muntu yavuga ko akunda ariwe yemera muri kontina yose. Iki kandi bwana journaliste, jewe sinigeze ndanacemeza yuko Amerika ishobora gufasha Kongo mukomora u Rwanda kubera yuko ba Amerika ikoranye n'u Rwanda imyaka myinshi cyane gose, imyaka 30. Nukuvuga nimba u Rwanda hari amakosa ruriko rakora muri Kongo, nukuvuga aya makosa ruriko ruyakoreshwa na Amerika. Rero Amerika kwirukana Kongo nako kwirukana u Rwanda muri Kongo niyo ubwayo yoba yiyirukanye. Bishoboke ko itinya ko n'u Rwanda rushobora guca rushira amabanga afitanye hanze. Iki rero ni ikintu ntigeze mpamahirwe, naririnze kabisa gukora kuri iyi nkuru kuko narinzi ko nkamwe twayikora yozo tugarukako. Uti rero Kongo yatahuye gute ko Amerika iriko irabakina? Wakivuze neza ngo Kongo ngimaze kubona ko Amerika ari kirira habiri. Iyo ni mvugo kabisa nziza wakoresheje kuko nubundi byaramenyekanye ko Amerika yabaye kirira habiri muri iyi migwano ya Kongo, kuko yari keneye ko u Rwanda rubandanya rutera imbere kandi na Kongo ibandanye igiriki ibandanye ibaha ubutare nkuko President Tshisekedi yari yabemereye. President Tshisekedi amaze guhanurwa n'abakuru b'ibihugu batandukanye ngo arabe ingene yishira ko Amerika imukure ko agasuzuguro ka President Kagame. Tshisekedi yahetishijemwo Amerika
ikintu kinagoye kandi kinoroshe aho yabwiye Amerika ati jewe nka perezida w'igihugu ca Kongo ndabahitishijemwo mubandanye mukorana nujya mu komisioneri wanyu Kagame canke muze kwa jewe patron nifitiye ubutare ndabubahe direct. Amerika icihitamwo ko Kagame bavana ikorane na Kongo. Mugabo uko kwemera gukorana na Kongo habaye ku munwa kuko Amerika yoyo yari ku mutima yari keneye ko ibandanya ikorana n'u Rwanda. Le preuve en est que nako byagiye kugaragarira ku rubuga rw'intambara aho leta ya Kongo yategura ibitero bikomeye kuri M23, Amerika ikaguma ibacenga ibazubaza ni murindire dukora uku bigenda uku. M23 nayo ico gihe kayandanya yigarurira ubuce butandukanye biciye kuri uko kuntu leta zunze ubumwe za Amerika zariko zirasamaza iki gihugu ca Kongo. Leta ya Kongo rero imaze kubona ko Amerika iriko irabakina niho yaciye ivuga ko ihisemwo kwigwanako. Uku kwigwanako rero kwa leta ya Kongo kuramaze kuzana impinduka nyinshi cyane gose. Amakuru amaze gusakara ngo nuko Ububirigi bwabwiye Kongo, bwasabye Kongo ngo yegere ibihugu bisanzwe bihanura Kongo neza, no kuvuga abegere Perezida Tshisekedi, abegere abasabe ingabo baze kumufasha urugamba, ndetse anabasabe n'ivyiyumviro nkuko basanzwe bamuha ivyiyumviro. Bona journaliste, biraboneka yuko iyi nkuru ishoboka kuba yo bari ukuri kuko twaciye tubona uruzinduko n'amakuru y'ibanga aho Kongo yaciye irungika umushikiranganje w'imigenderanire n'andi makungu w'ico gihugu, aho yaciye aza mu gihugu cy'u Burundi abonana na son excellence President Neva. Yavuye mu Burundi aja mu gihugu ca Tanzania Dar es Salaam, naho nyene abonana na Mama Samir baraganira Samia Suluhu neza cyane. Niho rero yava Tanzania acaja muri South Africa kwa Mafoz. Mbere South Africa hoho yarashoboye no gufata umwanya arashikiriza ijambo aho yatangiye gushimira kwanza leta ya Afrika y'Epfo n'abene gihugu baha kuko bemeye kumuha ingabo ziza kugira gucunga umutekano muri Kongo, ndetse yaranavuze yuko ngo leta ya Kongo isanzwe itahura ko ifitiye ideni leta ya Afrika y'Epfo ngo kuko ngo hariho ingabo zabo zashoboye kugwa mu gihugu cha Kongo. Yaciye agirwa akavuga yuko bacisu bari kubisuganya kugira ngo baze gutanga indishyi y'akababaro ku miryango yashoboye kuburira ababo mu gihugu cha Kongo. Uru ruzinduko rero rw'uyu mushikiranganje w'imigenderanire n'amakungu w'igihugu cha Kongo ni urugendo twovuga ko rumaze guhindura ibintu ku rubuga rw'intambara. Aho azindukiye atembera bino bihugu, bwana journaliste, niho haciye haba nuvuga ibara muri Warikare. Bwana journaliste, hariho ikintu notangariza abakunzi ba runo rubuga, benshi baraciye ubwenge. Hariho ababizi, hariho kandi n'abatabizi. Nukuvuga burya bagiye gusanga Warikare yari iri mu gihugu cy'u Rwanda n'Ubuganda. Iyi mvugo nkoje sinzi ko muyitahura. Nukuvuga Warikare yari sanzwe itwarirwa mu Rwanda no mu Buganda. Irevre Warikare ava yuko intambara itangura neza cyane. Ava ko intambara itangura Warikare yari sanzwe itwarirwa mu gihugu cy'u Rwanda no mu gihugu cy'u Buganda. Niyo mpamvu twanavuze no bino biganiro byacu yuko ngo wasanga umu M23 waguciriyemo aho uvuga ko hari ku intwaro ya Tshisekedi cyangwa yari ku zindi ntwaro z'abandi. Ubu bona journaliste, ubu
mbere n'ubu tuvugana niyo mpamvu ku makuru twaronse twanacishije no kuri n'urubuga BINFO aho ngo usanga M23 yicaye kwirigara n'umu RDF bariko bisangirira agatabi ikintu twarakivuze hari abantu bagifashe nkaho ari gushikuza mugabo kusi gushikuza na gato kuko bari basanzwe bamenyeranye bari basanzwe babana ngo kuko Warikare yatwarirwa mu Rwanda no kuvuga ubutare bwagenda direct bari baza bamaze no kwashira n'indege bwana journaliste ngira ngo baravyumvise indege yaturiwe indege yatwara ubutare umwanya ku mwanya mu gihugu cy'u Rwanda ibukuye muri Warikare niyo mpamvu rero bwana journaliste ijya frappe yabaye Warikare novuga ko yabaye funga kinywa ku gihugu cy'u Rwanda n'Ubuganda kuko gushika ubu M23 nta kintu na kimwe irashima kuvuga kuri ijya frappe kandi kabisa ni frappe yari ikaze cyane gose ni frappe yari nateye nubwo kuko M23 yari hatakarije ingabo zitari nke ndetse binayihindurira n'imigambi uti rero bwana journaliste hagiye gukurikira iki inyuma y'ano rugendo rw'umushikiranganje w'imigenderanire umushikiranganje wa Kongo w'imigenderanire n'ayandi makungu ikintu kigiye gukurikira bwana journaliste novuga ko ari ikintu gikomeye cyane gose kandi gihambaye kuko inyuma y'ijya frappe yabaye muri Warikare n'inyuma y'amajambo uyu general ni Masunzu nimba ntihenze Pacifique Masunzu yahaye amategeko mashasha ingabo zose ziyoboka FARDC baba bagi kubafasha urugamba guko batagomba guha agahengwe umwansi wabo RDF cyangwa se M23 nuko ingabo za leta y'u Burundi zigiye kugwizwa ku muvuduko mwinshi mu gihugu cha Kongo ukurera kugwizwa kw'ingabo z'u Burundi mu gihugu cha Kongo biramaze kwibonekeza bwana journaliste turamaze kwivuga za ingabo z'u Burundi nizo zafashe ya mbere mu gukora operation muri Warikare ku munsi w'ejo twarabivuze yuko zabonekanye Warikare twaravuze kandi yuko n'ingabo z'u Burundi zabonekanye muri Kavumu centre ku munsi w'ejo ibi rero ni nyuma yaho uyu mushikiranganje w'imigenderanire n'andi makungu wa Kongo agiriye uruzinduko gasinzuza rero naho tugiye kubona ingabo za Afrika y'Epfo zongeye kugaruka apana zongeye kugaruka zije kuko bo bavuga ko batigeze baza naho tugiye kubona ingabo za Afrika y'Epfo zije mu gihugu ca Kongo tubone kandi n'ingabo za Tanzania zije mu gihugu ca Kongo zije ku kazi gahambaye cyane gose ntabwo zizoba zije mu butumwa bwa SADC canke bwa EAC oya nukuvuga Afrika y'Epfo izoza muri Kongo nka Afrika y'Epfo Tanzania izokwinjira muri Kongo nka Tanzania kandi ntabwo bazoba bagiye gucunga uburere M23 cyangwa se RDF itarahonyoramwe ahubwo bazoba bagiye komora M23 ku birindiro byose yamaze gushinga mu gihugu cha Kongo urumva ko rero urugamba rugiye gutangura rurahinduye isura akanyisase kuko tugiye kubona ibitangaza abantu bagumye biteze cyane kuri runo rubuga rw'intambara ahanca nibutsa abantu yuko leta y'u Rwanda yigeze kwifatira mu gahanga Afrika y'Epfo iki rero nibaza ko nkuko Afrika y'Epfo yabivuze niko kajyo keza igomba yihore ku Rwanda ku majambo yabavuze ko igiye kabisa kwerekana ko ari igihugu novuga de puissance ari igihugu gifise ingabo n'ibikoresho bishoboye aha rero umuntu aca yibaza ati none ko Afrika y'Epfo na Tanzania bari bamaze iminsi muri gihugu ca Kongo gucunga umutekano w'abene gihugu ba Kongo ubwo ntibizoba nkuko byari byabaye mu minsi iheze bwana journaliste abafise ibyo byumviro no bamenyesha yuko bahora muri Kongo
mu butumwa Intumwa. bwa SADC Ego. bakorera ku mategeko ya SADC ntabwo bari bagiye kurwanya M23 Ego. bari bagiye gucunga ibibanza gucunga umutekano w'abenegihugu Ego. n'utosekare ubu rero bagiye nk'abagwanyi Ego. ubu bagiye binjiye muri Kongo Kabisa. batumbera guhangana Aduye. na M23 canke igihugu c'u Rwanda Ego. imvugo babandi rero nti none biraherera hehe Ego. biraherera hehe ko ibyavuzwe rigiye gusohora biraza kugenda gute ku rubuga rw'intambara muri Kongo Ego. aha rero bwana journaliste ngiye cyo mbona novuga nuko twobihereza umwanya Ego. reka tubihereze umwanya turindire turabe ariko ico nzi nuko bakaramuka binjiye muri Kongo inkungugu kabisa iraza gutumuka kabisa bwana Musesa nguzirika ndanagushimire cyane ku makuru meza tugejejeho nyamba ufise ikindi wongera kurashobora gucongera ku bakunzi bacu kugira ngo batahure gusumba mbwa nyamba atakiriho tubike bantu ntaco mbona norenza ko gihambaye usibye ko ngomba kugira ikindi kintu mvuze kuri kino twatanguriye ko ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwana journaliste hariho ibintu bitabana urabona ibumba n'icuma ntibyigira bifatana ego ntibikunda rero byari bigoye kumva yuko leta ya Amerika yofasha Kongo mu gihe tuzi ko ari ibihugu bidacuditse na Amerika bifitaniye imigenderanire myiza n'igihugu ca Kongo ego nk'akarorero ngaho ni byinshi cyane rero bwana journaliste nja nkunda amakomantere abantu bandika iyo dukoze ibiganiro nk'ibi by'ubwenge ajya amakomantere aratwunganira cyane gose reka mbere jewe ndabyisabira ndabisabe ko ubugira commentaire kuri kino kiganiro banyuzuze sinaronse umwanya uhagije wo gusesangura iyi nkuru nayo kuyisesangura kabisa ariko reka bamfashe ku banyunganire mu makomantere cyane gose bashikane ubutumwa ntashoboye gushikana kugira ngo abakunzi ba no rubuga BMfo bakomeze kuzuzwa n'abandi bakunzi nyene basanzwe badukurikirana asante sana kananje ndabasezere ndababwira ati turongere duhurire mu kindi kiganiro tugira tubahe bye bye